Oke, ternyata bisa coy, mantap ya. Oke, sekarang kita tinggal aplikasiin di motor. Bagaimana caranya biar agak nggak bingung, sekalian dibikinin video cara masangnya atau cara aplikasinya ya. Ini jangan sampai keliru nanti antara min plusnya, karena nanti kalau kebalik tidak akan berfungsi ya. Jelas nggak sih gambarnya kan? Anggap aja jelas lah ya, maklum lah baru bisa rekaman pakai HP. Oke, ini klaksonnya ya. Ini kita contohkan dengan klakson yang standarnya dulu ya. Ini yang standar. Kita cabut soketnya dua-duanya ya. Oke. Untuk motor Honda yang plusnya dari klakson itu ini yang berwarna ya, yang hijau muda. Hijau muda ini berarti plus, sedangkan yang hijau lebih tua ini berarti minnya. Nah, yang nomor ini yang B nih, yang B dari flasher kita dapetin ke plus dari soket klakson tersebut. Kita soketan ke sini. Wah, ini udah longgar nih. Sebentar, pakai tang dulu. Oke, kita masukkan ke sini. Iya. Sedangkan yang di paralel itu yang tadi nomor di sini ini 86 ya. Yang nomor 86 yang soketnya kita buat berbeda ini kan di paralelnya seperti ini. Yang satu soket cewekan, ini cowokan. Nah, yang ini kita dapetin ke negatif dari soket klakson. Ya. Kemudian tinggal yang ini. Kalau ini sih udah nggak masalah, kebalik juga nggak masalah ini kan. Yang penting di sininya ininya nggak boleh kebalik. Tapi kalau ininya kanan kiri nggak masalah, sama saja. Oke, sip. Oke, kita jauhkan sedikit. Sekarang kita tes apakah berhasil. Berhasil ternyata kan. Mantap ya. Sekarang kita atur kalau barangkali mau diatur kecepatannya, mau yang pelan atau yang cepat, tinggal diputar ininya saja. Coba deh itu dipencet deh ya. Ini kalau yang pelannya jadi bisa pelan, sekali cepat. Pencet lagi deh. Oke, ternyata bisa coy, mantap ya. Oke, setelah itu kita tinggal tempelin saja. Ini kita tempelin di sini biar nggak jauh-jauh. Bisik-bisik deh, ngomelin orang pada bangun. Iya, pada bobo sih. Kita nggak bobo. Udah. Nggak nambah bobonya. Nggak nambah bobonya. Bobonya nggak nambah. Ya, tinggal kita tempelin di sini. Yes,
Mantep. Setelah itu tinggal kita gantungin pakai kabel tis bisa ini kan ada lubangnya, tinggal digantungin pakai kabel tis dimana kayak yang aman gitu, atau dibaut juga bisa. Oke, demikian tutorialnya gan, semoga bermanfaat dan silahkan mencoba. Mantap. Gimana dek mantapnya dek? Mantap. Iya mantap. Oke, terima